Apa penyebab laki-laki mendengkur? Nah, sebabnya banyak, ya. Sebabnya banyak. Di antaranya bisa juga karena pola makan. Dari mana? Kalau anak lidah kita, ya, anak lidah kita atau ufula yang menggantung di langit-langit bagian atas itu lembab, akan menimbulkan khanan. Akan menimbulkan khanan. Khanan ini bisa jadi apa? Masalah-masalah kesehatan di tenggorokan juga termasuk suara ngorok. Pola makan juga mengaruh. Dari apa? Lembabnya ufula, anak lidah. Ya, anak lidah namanya al-liha. Liha ini kalau lembab, dari mana lembab? Dari perut. Perut diserap sama pembuluh darah yang nempel di usus. Disebarkan ke seluruh tubuh. Juga di otak. Ya, kalau kemudian uap dan lembab, kelembapan juga numpuk akhirnya di anak lidah, terjadilah yang namanya khanan. Ya, khanan nanti bisa menyebabkan masalah tenggorokan sekaligus juga suara ngorok. Ya, juga bisa diantaranya apa? Terlalu lelah. Ya, karena laki-laki kerja di luar, lelah misalkan, kadang lidahnya balik, itu suara ngorok. Ya, dan biasanya tak lepas dari suara ngorok dengan obesitas, kegemukan juga. Dan kegemukan ini identik dengan lembab, kembali kepada anak lidah yang lembab. Anak lidah yang lembab. Nah, Pak itu insyaallah wallahu alam bishawab. Bagaimana cara mengatasinya? Perbaiki pola makan. Nah, dan perbaiki juga apa? Istirahatnya dia harus mencukupi.